Biyag ti tao. Lari lakay, may kawa kami iti anak tanodakan iti adayo. Uri siya may kawa aklakit di Diyos to. Kailiw kayon to iti anak ta. Bastagan anad kay ti pagilyan apapanam ha? Wen, promise. Para kada kayo iti anak ta. Urayin ba't na kayo, wan? Agan anod kayo iti anak ta. Aywan, inagtugaya man sukunan ni nanang tapno adakan kadwayo iti balay. Ha? Ay, uri saan ko man takaasimot. Bakit tinan? Napigsapay ni nanang. Kabaalan na pa'y tagtrabaho iti unag ti balay. No siya kamay sa uri saanan? Takabaula ka tari patun ti anak ta nga uri awan kadwa. Basta ayabak ni nanang tapno adak katulungam diti balay. Ada kami Maylin, kadwak ni nanang. Ay na, kumusta kayo nanang? Agmano Kaasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Ala, sumrag kayon. Yun ay tabagyo nanang. Taipan ko itagbalin asilad yun iti balay mi. Ay na, agyaman balasang ko. Ala, agina na kayuan. Tabangan kayon to no madamdama. Hoy, nanang! Aldawag! Apay di ka pilagringan Ay sus, ni Maylin, agong ungat sa amag. Nanang! Bumangon kayo mo dito na! Aldawag! Apay, may kayo dito, dap magdunya! Ay sus, delikado. Apay ngay akas kamot tanday taman ugang ko. Ay, bumangon ako na. Ay, Sana mabalinti ka sa nga istalyo! Isungaron ngayon may kayo dito, bayay, tapno tumulong iti trabaho! ay, pasensya kan balasang ko. Diyak ngamin unay makaturog idirabi isuan ala daw ak anak ka rin. Na ikaw ak ngamin tasabali abala iti nagturugak. Nakaluto akon! Nanganak pa yun! Iso batang yung mga rutagin na ko nagdalos. Nawatan niyaw? Ha, uwan, Maylin. Ay, mangkita ak man iti lutok dito'y ref. Di kayo lukat-lukat dito, Rep! Ay, nakigtutak pa eh. Itay pa'y lapal-paliwan kayo, Lukat kayo malalukat dito, Rep! Madadaal na ita! Sa pinakangingina, kan nagastar iti kuryente, no lukat kay alukat. Ay, kwa, mangkita ako maiti ilutok asidaan tayo balasang ko. Katuraya masyak ti mangirwar iti lutuan niyo, Di kagpakalay nga mang lukat-lukat iti, Rep! Ay, sorry, Maylin. Alalalaglisi ka dita! Tasyak ti mangirwar iti lutuan niyo! Maylin, nangagkuti pa ng bugbog mo iti katugangam itay. Apay manan? Masurunak! Lukat iti, Rep! Pagbalinan na mo na kabinet, Rep! Di na mo tararamidon na! Barbaryo ti ka talaga! Ignorante! Saan ko maakas ti panagsasaom ijay katugangam? Di ka lamaas yan. Bakatan tampay laang. Respeton kumamot ang ading ko. No apay mo nga ngayon kuyog di asawak ti inana dito'y Di na bagay tag na di syudad. Ignorante! Pati rice cooker, di na mo nga usaran. Nadaulan na lang ti kagawaan mo kasjay. Katno din mo, sikan ati mga ramid, ading ko. Saan ang masapul abugbog kawam? Ta saan ang nasaya at aramidem? Kasanon no agipulong iti asawam? Ay namanang, din tumakapulong day tawan cellphone na. Di nanto pa ang multimo ag cellphone. Basta sarda nga mga umungtan ti katugangam, Maylin. Respetom kumamot adi katugangam. No adda di mo kayat, ibagam iti nasayaat. Di mo bugbog kawan. Maylin, balasan ko. Kasanong aramatan di washing machine. Aglaba ako ba? Ngamjak mat amaw no kasanong aramatan di washing machine. Di mo amo nga usaran day ta automatic. Sorong man balasan ko. Ay na, narigata masuro day jay. Nang runa no kasken ka. Iso nga igalgal mo lang nga dagiti murang. Laba ako mapay dagiti ulas kan ap-ap ti kama kan ap-ap ti sopa. Ano sa magalgalan? Tadyak kayat nga iparamat ti washing machine kan kananang. Ang mga no dadaulam.
Ha? Alalahin kag laban. Galgalamon. Kanumalpas ka nga glaba, agluto kan tumatan. Tapaturog ak tanak ko. Paturugag ti anak ko kunana. Ngam isumat ti matmaturog. No dinan mapaturog ti apo ko. Isun ti maturog. Ay, kunak no nasimput day taamanugang kaw. Ngam saan magkayam. Hello lakay, kumusta ka ditan? Nasaya at kasasaan ko dito bakay. O ano rin mga pagdanagan nyo kanya? Na kayo nga, kumusta kayo? Ni Nanang, kumusta mo tayo? Nasayaat kami, kastamatan ka ni Nanang. Diyak nga ron pagtrabahuanan, tama siya nakkankwana. Angam no daduma, agpilit nga trabaho. Bye-bye am, no kaya't nagkagtrabaho. Tapos sana maburing dito balay. Wan, diyak unay pagtrabahuan, tabakutan. Nalaka mabannog. O sige nga ron, umawag at lumadamdamat at David aramidak bakay. Bye! Bye, Larry! Mabitla ang balasan ko. Kasarita kumapay ti anak ko. Awanan na! Nagladaw ka ngayon masidagan. Busy dyan akyo. Ay, ado kumati kayat ko nga ibagakan ko, ana. Anya ti ibagam, ipulong na. Ibagam anaw yung kasta. Ha? Padasam tagipulong itasawak, tadakas ka kanya. Hangim sa bagay, di kan tumakapulong kan kuana. Di kan tumakaigam iti cellphone. Kan oray man makaigam ka, di mo matlam mo nga ramatan. Ngamin, ignorante ka. Agawid ako man ijay probinsya. May balasang ko. Ay, awan tagawin! Apay, marigatan ka nga trabaho dito ay. Di ka katagyaman ta napintas ti bala pag nanaudam. Naimas pati kang kanum. Sa anak anay ruwam dito, uy, balasang ko. Kayat kunti agawid. Basta di ka agawid. Uraya man ni Larry ti mangibagang agawid ka. Saan man na natangkan ti ulong, nana? Apay, di ka maasyan kininanayin ka? Nagado di lablaban na. Kat di mo mat ipara mat ti washing machine yun. Di na mo nga ramatan day jay manang. Intun madadaal di dakdakkel ti gastos. Sapay nagngina ti bayad ti repair. Isurong ano kasanong alam. Mabalin ka di manang. Di ka man nagpakalay nga mangisuroy taramida. Ha? Sana kaputay nga inauna ka ngam siya kakunamla na sino kamut na nakalalay nga namang isurusuro kanya. Saan ako nang uwi nga basit? At danakam ko manang. Nalalay nga akto pa dumiskarte iti biyag ngam sika. Ala, makaamu ka no di ka dumngag iti pamagbaga. Talaga adi mo maikat ti kinangato ti pride mo. Kan ti kinabastos mo asumong sumbat. No di mo kayat nga gungetap, di kag pakalay nga mangbagbaga kanyak manang. Tadanakam ko. Wala, di mo panunutan, timbagbagat ya adim kan kanak ko. Si kamad la ti marigatan, no ipaunag mo dagit yung impagbaganakan ka. Nasakit anak lang amin iti kasya pa nagsasao ti kapsat ko pa ma. Uray ko mano sa anak nga inaunang iso. Among style di kabsat mo. No mamagbagaan, umingar dagos. Di na kaya ti matubtungar. Kanayon na nga ibaga nga adanakam na. Ngam no talaga nga adanakam na. Apay kas jeter aramidan na iti katubangan na. Di lang maasyan ijay bakat. Kanayon ko mata bagbagaan. Hanggang pati siyak nga amayo, bugkawan na. Talaga sa balik, yung ugali di kabsat mo, anak ka. Ni, aldawan na nang mapay anak kay dakay pala dita. Nakakukot kay kidin. Maditilit na balasan ko. Kaslag guri-gurak. Anya? Anya tinararamid yu aya? Apay nga gurigur kayo. Naglaba ka ang ba't iti Ay, di yung pagpambar ti pa naglabayo. Tawan pa ka inaigan dahi ti pa naggurigur yu. Talaga siguro mo ta kinaptan na kayo ti trangkaso, ah? Saan man natilay ras-rason niyo mo? Pasensya kan, Bailin. Diyak pa'y lang makatrabaho. Bantayan nyo nga rin tapo ko yung tarumwarak. Papanam. Di yung damagan. Api masapol ang maman nyo aya. Basta da papanak. May papaniti trabaho na ito. Bantayan nyo tapo ko yun. Oh, adi nana. Inggatangan kayo iti agas yo. Tapno bumao ti guri-guryo. Ay,
Agyaman akbalasan ko. Ala, mangan kayo nga rudan, saka ito ag tumarnana. Kaninyo ti in-take out ko nga arus kaldo. Agyaman akbalasan ko. Awan anyaman na nana. Alaot pa'y laang ti ka anak balay, tapno makaina na kayo anaimbag nana. Ay, kaya't kunti agawid ije probinsya me, balasang ko. Ha? Hijak kaya atan ti agnaad dito, uy. Agawid ako man, ngam di nakpalubusan ti kapsat mo. Ala, agpaimbag kayo pa'y nana. Tano na imbag kayon ton, saka ito agawidan. Hagam, di nakbat palubusan ti kapsat mo, balasang ko. Siyak ti makaam mo, nana. Maylin, hindi mo't laging bagan ni nanay ka. Apay mo pa doktor mo. Pambar na lang, dayjay manang. Masakit at talaga ti katugangam. Paagasam ko ma. At damat kwarta yung agasawa. Nalawan-wanan, pagasak. Pumanaw ka nga rudan, tamakarangrang ka manang. Problemak daytan. Di katugangam man ti pagkibiyangam, sana ti katuganga. Agawit kayo nga rudan, nanang. Wan, balasang ko. Nga mabalin ka di, nga inton agimbaga, sa akto agawid. Itan ti panagawid yo, tamang ano niya ti mapasamak kada kayo dito'y balay. Diyak kaya ti mapabasol, no dadaka sa mapasamak kada kayo. Diyak ka ba ulan ti agbiyahe, Maylin? Itulod kayo di terminal ti bus. Ipalugan kayo. Isa di kayo madanagan. Hello, Larry. Nasaya tayo mawag ka. Kwan, ni Nana. Ha? Apay ni nanang? Agpilit nga ron nga agawin. Iso nga intulod ko na di terminal. Anya? Apay ka no? Diyak man mo. Maburing ka no mo dito'y balay. Saan ka no na irwam dito'y syudad? Birukan ka no latta ti bagay na ti klima di probinsya. Anya? Sapay awan pang kontak kay ko na. Ay, di ka mandanagan lakay. Impalugan kon iti bas. Sana mapu ka dayjay. Imbagak iti konduktor ti pangidis sa agan na kankwana. Nala, di ka mandanagan. Natalgan ti kasasaad ni nanang agawit ay impalugan ko. Diyak mo mabalin alapdan ta mga nuguraan na. Isa pinalubusa ko na. Agkapsutak at talaga. Kasla maulawak pa eh. Ay, Diyos ko, di na ko mabaybayan. Tarabayan na ko ma. Iti pa nagbiyahe na gawin. Nana, babalin ka dito makiabay kada kayo. Nay! Auntie Inga! Ha, si kamot gayam dayta, Marlon ka anakan. Naggapan nyo, auntie? Ijay balay da insan mo alari, barog. Si ka, nagkapuam. Ada ginatang ko alote dito, auntie. Kahit madamati pa nagpatakder ko iti balay. Agura kayo, apay kaslag kakapsot kayo. Masakit kayo? Maulawak, barog. Tulungan ako, ma. Ano? Ha? Auntie! Ay sus! Napukawan na tipulot niya, auntie. Bagkatat tayo pang ko iti ospital. Agyaman itipan ang tulong po kanya. Awanan niya man, auntie. Ma-confine kayo kano kung nati doktor. Tani, nakapsot kayo. Alaanda kayo ti laboratories. Pasensyakan ka, anakan. Nakontak mo ka din ni Laria kasinsin mo. Inchat ko, auntie, ang hindi na pa'y nabasa. Busy siguro iti trabaho na. Kaya't ko ang makasarita ti anak ko. Wen, auntie, urayan tayo ng agon line na insan. Ta siguradong umawag dahi jay. Apa man na mabasa na ti chat ko kunkwan ha. Hello, Insan. Kumusta ni nanang? Hello, insan. Nasayat mo tayo. Medyo nakapsot pa eh. Kaya't nakakano makasarita ni auntie. Sige man, Insan. Hello, anak ko. Kumusta ka, Nay? Da kayo tirumbang nga kumusta ek nanang? Kumusta kayo? Kastoy, pumigpig sa ako, nanak ko. Apay ngamin nagpilit kayo nga agawid. Kat madigayan tirik na yaw. Naku na ti asawak na ipilit yung kano ti agawid iti probinsya. Diyan ko
kumapay kaya ti agawid, tamaditirik na. Ngam pinilit na ti asawa manak ko. Anya? Pasensya ka na nako. Hijak ko makayat ti agsaw. Ngam masapol ama-amuam ti arami ti asawam. Ha? Anyat kaya ti asawan? Wan, puno. Talaga kayat kung ti agawid. Tayak maanusan ti aramidan ti asawam kanya. Ngam naira na ang nagsakita. Iso nga itantan ko kumapay ti panagawid ko. Ngam pinilit na ti asawam a pinagawid. Anya? Saan ko apadpadaksin ti asawam, anak ko? Ngam saan na nasaya at ipanakilangan na kanya. Kanayon na kabugkawan, kat pagsasawan na kita kakasakit. Kasta? Hatakan ka, dumamati kawan mo saan. Asawam ni Maylin, kat maawatak. No iso ti mas isakit mo, anak ko. Basta siya, agsasawa iti pudnaw. Saan ko nga ugali ti agpartuat iti sarita, anak ko. Nana. O sige. Tag-emergency at nga gawid, Nana. Ngam pangasyo. Di yu ibagbagay ti asawak ti panagawid ko. Ante, makarwar kayo dito ospital. Nakunan ni Insan Lari, ngagsubli kay kano iji balayda. Anya, ay saan? Diyak kayatin ijay kaanakan. Basta kasta tibilin ni Insan, ante. Agawid kayo kano ijay. Tauraan nyo ti panagawid na dito'y Pilipinas. Ala, laba mamin dagita. Tapno daganas mo nagsubli dito'y balay. Kan uray ta na imbagan kan. Inutek ko mati aglaba, balasang ko. Tapno sa anak amabiglaan. Saan na mabalin? Kanon to pa amalpas dagita no iniinutam. Sana si kati matungpal? Maylin, medyo nakapsutak pa ngamin. Ang mga numabag natak balas. Magtangkan mo ti ulo mabakbakitanan. Ay. Subetan mo rin! Lari, ada ka. Kasta gayam tira aramidam iti inak, ha? Ay, Lari. Plastik ka nga asawa. No nakasango ak, nakasaysaya at ka iti inak. Ngam naawanak, parigatam gayam iti trabaho ni nanang. Ni, sana po no dahil Aday ko na, Lari. di nakarakupan. Lari. Tapno ibagakin ka. Ti inak ti kapatgan iti biyag ko. No pagpilyan nak, ninanang ko ti pilyag, tadyak pagan ano ti pakitang taong asawa. Lari, pagkawanan na ko, ma. Wala na. Yung pakiyo na iti kawasyo, tapumanaw tayo nito. Agawid tayo iti probinsya. Apay akas jay. Siyak ti asawa. Ngam, apay ajay ina na ti pinili na papa. Natural adya ina na ti pilyan na. Tanagbasol ka anak ko. Sa nagaputa asawa na kanilare, kat sikan ti kampyan na iti amin na banag. Nga oray agdadata mo, tanagbasol ka. Papa, Panunutem ti bintut mo. Ket no talaga napatag ti asawam ken ka. Agkid daw ka iti pamakawan. Barang ikan nakapay iti may sa agundaway. Lari, please. Urnusan ta kuman ti amin kadata. Diyak kaya't namarakrak ti pamilya ta. Kasanun ti anak ta. Pagkawanan na ko, ma. Sana siya ti pagkidaw iti pamakawan. Ninanang, Maylin. Kat no mapakawan na ka, nasaya. Ngam no saan, ladingita. Lari. Kat no bilang mapakawan na ka, sige, ikan kapay iti may sa agundaway, Maylin. Basta agkari ka adimon ulitin ti naramid mo iti inak. Wan, ikarik, Lari. Sana na maulit tayo, Chay. Nakasagana ka mang sulnit, di nagkurangag ka ni nanang. Pasensya kan, ngam napatag ti inak iti biyag ko. Ado tinagdaldalanan ti inak kanyak. Ado asakripisyo ti naramid na. Tapno maikanak lang iti napintas sa masakbayan. Agmaymay sa ti inak anang isakan kanyak. Isu nga amok amin ang nagdaldalanan na. Kat no adda mangulpit kan ko na. Ladingitak, ngam siyak ti makalabad na.
nga uray pa'y si kaamis mo nga asawa. Promise, Larry. Sana na maulit na Jay. Ipatag ka na si kaswa ko na naimbag ni Nanang. Biyag. Di tao. Agyaman nak, tay manugot ka nga kita tayo di dito yung restaurant. Sylvia, Awan ang yaman na, Lauro. Nagkariak nga kita ta ita. Naka-order ka ka din. Juan, urayan talahang ta iluto da kanupay. Kaslang naliday ka. Ada ka diti pareho? Kuwang amin, Lauro. Naibusan ti intad mo ak kwarta idi na palabas alawas. Awanin gastusa. Dahi talaga, ayam. Di ka madanagan. Ikan kay ti kwarta inton maramdawa. Agyaman aklaunay, Lauro. Makasapulong ti kwarta. Di ka gagad no masidag kanya. Saan aparekot ti kwarta kanya? Awan samot ni Nanang mo dito'y balayaw, Joe, Shapok. Adda ka din na panan na. Itay pelas dos iti malamarimwar. Ngam aging gaita. Saan pa nagawid, Lola? Sa dino tinapanan na ya. Tsak amo, Lola. Di namat imbaga no sa dino ti papanan na. Basta ti kunana, kat urayek latan. Apay, ada ka di masapol yukin kwa na, Lola? Adda ko may paramit ko kang kwa na. Tangdanak mo day. Kasaritak to ni Nanang, Lola. No bilang takayat na. Ibagam tag text kanya ka. Di na ngamin replyan dagiti text ko kang kwa na ka. Wano saan, umaylangan ni Jebalay tag sarita kami anya. Wan, Lola. Ibagak to kin ni Nanang inton sumangpait. Nanang, narabyan ka man. Wan, tanag-date kami ngamin itinopyo. Ano kasta? Adagaya man nobyong, Nanang? Wan, bak nang dayjay. Ano kasta? Saan na masapol magtrabaho ta, Nanang? Saanan kabailan na nga itid ti masapsapul ta. Ay ungayam, adati in take out ko amakan para kan ka. Madlaw ang naggapo itinginginaan na restaurant day ta, Nanang. Wait syempre, kas na ko nakitay, bak nang tinobyok. Saan tan aparikot ti kwarta, anak ko? Kasaritam to nga rod ni Lola, Nanang. Imay ngamin itay. Kitsalsaludsudan na, no kaya't mo ti patangdanan ken kwa na. Tadda ko makano ipaaramid na ken ka. Saanin iti anya pa'y laaga po amakipurdiya da tao. Kat adnamot timang suporta ka data. Oh, kita am ti wallet ko. Ado manin ti kargana. Ayun, Nanang. Anya ti kayat mo amerienda, Mari Eden? Ni, ilibre na kaya Mari Silvia. Wan, siyak ti makamo. Ni, adda nga rod pagbayad mo. Adda ilibre ka ayan no awan kwarta. Kita am ti wallet ko. Ado ti kargana. Ni. Ala, nagadumang hagpay sumare. Kas na di ka ngamin mamati kanyak, Mare. Nangalaam nga iti kasta kadakkel kwartam. Secret. Ala, ang mga no nagtaod mo't iti dakas day ta kwarta. Di ka madanagan. Saan ko at inakaw ti kwarta anakitam. Intad dala ang kanya. Sigurado ka Wan, ala, ibagam ket dinoan niya ti kayat mo amerienda ta ilibre ka. Agawa tani, at dapay papanak no madamdama. Nay, naimbag man ta nakaumay ka, Silvia ka nakan. Napan kayo kanumot ijay balay idirabi ko na ni Diyos, ante. Ay wan, anda ko mga rodi paramid ko kan kano, kayat mau. Tangdanan ka. Pasensya kan, ante. Ngamjak masango ti makipurdiya ita. Ay, kastaya. Ni Mari Eden, ante. Amangan no kayat na day dyan. Ay, anda nga ta dita balay da. Wan, ante, adna. Pasensya kayon tamanipod ita. Awanin planok ang makipurdiya pa'y.
Si Kaman ti Pordia, Eden, balasang kaw. At dala ko maipadalos ko ka. Ay ka, wala na. Mabalinta sa anak mo tabisi ita. Saan ka no mga minamasangon ni Silvia nakakti Pordia? Ay na, kasano kat adon ti kwartana day ja kumarek, nana? Ado ti kwartana. Wala na. Impakita na ti wallet na kanya. Na, pangalaan na kumay ti kwartana nga ay. Kat saan mga pau-pau itjay ex na? Diya ka mo, anana. Di namat kayat nga ibaga kanyak. Santa na pagsaritaan ti may papan iti day tabanag. Ada siguro mangmangtad iti kwartana. Iso ang masaduta na makipurdiya. Agasaman, mare. Iti gayam sikat nga universidad ti pagadadalan ni Diyos nga anak mo. Aywan mare. Saan lang ang asikat, mare? Nangina pa'y ti matrikula ijay. Ay na, naimbag man ta masuportaram ti panagadal na. Nga oray nangina ti babayadan ijay. Ay, kat siyempre, mare. Adda ti kwarta kanya. Kat, anya nga ti kurso di anak mo. Engineering, mare. Ay, adan to nga rod engineer nga anak mo, ano kwa? Aywan mare. Agurayak laang iti manu atawan. Adamat ng engineer ko. Ay na, naimbag ka pa'y mare. Uri saan kang agtrabaho kat mapagadal mo latta di anak mo. Kasapulak ti kwarta, nanang. O sige, siya kun ti makaam mo, anak ko. Adapay ka di kwartam? Naibusan. Ngam siya kun ti mangipamuspusan iti dayt na. Di ka madalagan, anak ko. Basta say-saya atam ti panagadal mo, Wala nang. Di kay madanagan. Saan ko matabaybay ang ti panagadal ko? Awagak pa'y tinobyo. Dumawatak iti kwarta ken kuana. Tapno adda gastusan ta. Kasapulak ti kwarta iti kabitan na panawan, nanang. Agyaman na kiti oras mo, Sylvia. Awan anyaman na, Lauro. At to iti kwarta, daw-dawatan. Sobrang samat da ito Awatemon, para kin ka talaga da itang amin. Inton maminsan tumanin, ha? Wen, i-text kang to, no kasano. Wano saan? Sikan to tag-text ka niya. Wan, agsaganak nga rudan. Tanaskan nga agawid nak, sakbay nga agalasing ko. Mare, nakitak ti lalaki akadwam idi na minsan nga aldaw Lalaki? Adaya mo? Ni Lauro day jay, saan ka di? May isa kadagitibak ng akabaranggayan tayo. Tangiwat mo man, mare. Agpudno ka man, mare. Adda ka di relasyon nyo iti day siya, Lauro? No addaman relasyon ni, awanan bibiyang mo iti dayt na, mare. Ay, isumat lagayam nga do ti kwartam, ha? Ay, kabit na kan samat day siya, baknang. Panunutam no anya ti kayat mo panunutan. Basta siya, pakaragsakak tar aramidan. Tinapatag, ado ti kwarta. Sa anak nga agrigriga, akaskan ka. Ala, kaano pa anang rugi ti relasyon nyo? Nabayag mat basita na. Apay, adda problemam iti relasyon mi kin ni Lauro, mare. Ay, kwa. Basta talaga tipiyang. Rumbang lang nga agbalin tayo a praktikal ita a panawan. Grabe mat dayjay ang kumari. Manakibiyang. Sino, nanang? Dayjay amari Eden umapal kanya kanak ko. Umapal ka data. Ngamin, uray sa anak nga agtrabaho kat addalat ta kwartata. Mapagadal ka pa. Managapan mo't gayam ti gayim mo, nanang. Umapal at talaga. Taaging gaita kat agrigrigat latta. Iso asika, lalaingam, tapno makagradwar ka. O kita ang ti anak ni Eden. Di na mapaadal iti sikat apagadalan. Iso nga apalan na ta. Wala, nanang. Mano abulan langan kitag turpusak matan. Numapasamak dayta, di karkaron nga agprogreso ti biyagta, anak ko. Ken nakarkaro nga apahalan data dagiti kalugaran tayo. Numapasamak dayta, nanang.
Eden, balasang ko. Pudno aya di nanggag ko asayang gusang. Ada kano karelasyon ni Silvia abak nang di ti lugar tayaw. Ha? Ibagaman ti pudno kanyak balasang ko. Kwa nana. Pudno ka day. Uwan, nana. Amom no asino day ta alalakay? Kwa, ni kano Lauro? Nilangan Mari Silvia ti kasarita yun, nana. Diyak kaya ti makibiyang itibiyag na. Tamangan no panunutan naman nga apalak. Sana nasaya at ti kastangar aramidem kaanakaan. Apaya kastamatan ti bagbagayo, anti. Di pa nakirelasyon mo ni Lauro, Sana nasaya at amumot nga da asawa na. No si bibiyag lang dagiti dadakkel mo, sigurado alapdan da kay ti kastangar aramidem. Ay na anti aya, practical ti biyag itan. Di bali akabit da tao, tinapatag, ket adda ti magastos a kwarta. Anya, ay una yan, proud ka pa iti kastangay bagbagam. Ay wana anti, proudak iti bagi, ngamin, inayat nak ti may sa abak nang. Ha? Nga mabalin ka di, anti. No imay kayo, tapno sermonan daklaan. Mabalin yun ti pumanaw. Saan ko nga obligasyon ti agpalawag ka na kayo? Ay nakaanak ka, nagpanunot ka na imbag. Tanumaamuan ta asawa ni Lauro dayta. Ang mga nonya taramidin na. Saan kumapay mat nga ita, anti? Di na kumapay maamuan, tani. Agad-adal pay lang ang di anak ko. O madanimot ket din ati graduation na. Ngam kasapulan ni pay ti kwarta. Aniya? Hello, Lauro? Nakaawag ka man. Anda ka di masapul mo. Kasapulak ti kwarta. Manuti ka sa pula maya. Sika, numano ti kabaalam nga itad. O sige. Agkita tangaron iti sigon at ambayan tayo ton rabi. O sige, bye. Silvia Mare, agdinamagan dito'y lugar tayo ti maipapan kada kayo ni Lauro. Awan bibiyang ko, di uray pa'y maamuan ti intero asa nga lubungan. Kaasimot ni Josh nga anak mo. Amangan no mabuli. Nalaing atao ti anak ko, Mare. Saan abas ta agpa-apekto day dyan? Ay na, Mare, agpanunot ka kumaan na imbag. Amom si ka Eden, talaga kontrabida ka. Amo ka, umapal kayo kanya, gaputa uray kastuya, ado ti kwarta. Saan akas iti daduma dita, legal da nga agpaiso nga asawa, ngam agrigrig at damat. Nakagradwar kamot laangan anak ko. At damot laangan anak ko nga engineer. No sana po kada kayo, nanang. Saan na ka makaturupos iti panagadal ko? Anya ngayon ti plano, manak ko. Agtrabaho ka bayatan ti panag-review. Agbordig samag. Kat no makapasaak, makaalak to ni ti lisensyak. Aywan, mayat day ta plano, manak ko. Mabalin yung asinaan ni Tata Lauro, nanang. Kasta talaga ti plano, kanak ko. Saan tan akasapulan ti kwartana. Pangaasim tasardengan na kami, Lauro. Anya? Diyakon kaya tagbalin akabit. Saan ka nakasapulan? Itata nakaturupusan ti anak mo. Kasta mo ti ibagam. Ulitat, diyak kaya't tagbalin akabit. Kayat kun nga urnusan ti biyag ko. No kasta nga ron, isublim ti kwarta ngayon inted ko king kaide. Itian niya aga po. Nabayadak mo tan dagiti inted mo a kwarta. Saanen amasapol abinsa-binsaak nga ibaga dagiti imbay bayad ko kan ka. Ha? Agawit kan. Pangaasim tadi kan umay dito'y balay. Amangan noan niya pa'y ti maaramid ti anak ko kan ka. Numasangpetan na ka dito'y balay. Ada sorpresak para kada kayo, nanang. Anya day ta anak ko.
nakapasa ako iti board exam. Ay na, congrats anak ko. Ay na, umapanlakit di dagiti kalugaran tayo. Nagparami da kiti tarpulin nanang. Iso ti display iti sangwanan ti balay. Wala, tapno makita dagiti lumablamas. Ken maamuan da amay sakan nga engineer, anak ko. Motor mo ka diti insangpot mo, anak ko. Wen nanang. Ay katmayat nga rod tadda service mo. Ay wen nanang. Amuyo ka di. Maditi pa nagkita da lola ko ni ken Auntie Eden. Idi nakita dang adda motor ko. Anya kumapay. Umapal damanin iso akas na. Tayti balay ti sumaruno ayor nungak nanang. Yan tangay addamat ang trabaho. Agi patakdir tayo ti dakila balay ta. Tapno ad-addang umapal lagi ti managapal at tao. Tay balay akas la mansyon ko, maanak ko. Mabalin mo at nanang. Napintas to ti disenyo na. Tasyak ti mang plano iti balay ta. Ay na, magagara na kun nga agnaid iti dakkel ken napintas ang balay, anak ko. Agrubat ka din, anak ko. O nanang, marabyanak tong agawid. Sa dino ti papanamayan. Birthday ti kayem ko nanang. Agpanay swimming ka no. Ana, awan parikot no may papan iti day taabanag. Saan ka lapdan, tapno makarelax ka man. Agyawanak nanang. Di ka madanagan. Adda motor ko pag service ko. Saan ka maturog ijay? Alaam-laangan ti duplicate ti susi ti balay. Taamangan no jak mapuutan ti isa sangpet mo. Wen nanang. Ay, asino mat dayto nga awag. Amo na apan naturog. Umaw-awag kitin. Hello, asino dayto eh? Hello madam. Ha? Asino dayto eh? Madam. Anak yung katitagnagan iti Diyos. Juan, apay ka di. Nadisgrasya ta anak yung ma'am. Anya? Saan? Saan na na dayta? Sa dinutayan na! Diyos, anak ko. Apay ngayon ba tinakmat na? Nakakaasimot ka, anak mo ka, anakan. Ay, kasano ka itan ngay. Diyak ka mo, auntie. Diyak kon mapagsusurot ti panunot ko. Diyak pulos ni namnama mapasamag ti gastoy. Ay, anya ti ko na dagiti nag-imbestiga ngay. Nakainom ka no ni Josh? Auntie, nakainom talaga po iti birth yan. Ay, una yun, tigas-gasat anak mo. Kaano lang nga naggraduar, ngam natay matan. No amok lakas tayo ti mapasamag. Diyak ko mapinalubusan ti anak ko. Nala, agbalin ka kumaan na tibker ka anakan. Masapul asarang temdag iti apan nubok iti biyag mo. Anya ngayon ti planom ita, Mare Silvia? Diyak pa'y amo, Mare. Diyak makapagpanunot anay mag. Aging ita, diyak maaklon ti kaawanan ti kakaisuna nga anak ko. Amo ka na sakit para kan ka tinapasamak. Ngam patib karam ti pakinakam mo, Mare. Diyak ang muno kasano amang rugi akmanan. Aywan, agsapsapol iti dishwasher ti gayem ko. Amang ano kaya't mo tagaplay ijay? Sa anak pa'y anak kasagana nga agtrabaho, Mare. May mayat mutlaeng, no adda pa ka kumikumam. Tapno saan ka amaburyong dito'y balay mo? O anya, kaya't mo tawagak di gayem ko? Ala, sikat ti makaam mo, Eden. Diyos ko, adtoyak ita dito'y simbahan. Tapno umay agtayo, kanagkid daw iti pamakawan mo kanya. Gapo iti nagpasulak, iti kalabas. Pakawanan na ko, Diyos ko. Gapo iti panaki kamalalak. Ken iti kinalastog ko, iti kalabas. Ikalik adya kun ulitan day jay ngayon aramid ko.
Kat agbababawi akon. Kat agyaman nak. Tainik kanak pa'y itigundaw ay kong agbalbaliw. Dayto'y nga ron tinawat ko. Itinagan ti Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Rumara kung dito'y simbahan. Adumat lat tagayam ti umay agkararag dito'y itikas nga oras. Aguray ka. Tinaka-wheelchair itiruar ti simbahan. Kasla mairupa ka. Silvia, kumusta ka na? Lauro, kunaktupay kita ka. Naka-wheelchair ka matan. Wen, tanakapsut ako. Manipod na atake ako. Anya, Imay kakadimat nagkararag. Wan, Lauro. Imay kamat nagkidaw iti pamakawan iti Apo akas kanyak. Wan, Lauro. Agpada ta. Kanayo nak nga umay dito simbahan. Kanuray na daki di balay. Kanayo di pa nagkidaw ko iti pamakawan ti Diyos. Gapu iti nagbasulak iti kalabas. Wan, Lauro. Kat agyaman ta iti Diyos. Tainik ka na tapay iti gundang may tangag balbaliw. Kat asino nga ro ti katguam. Jay apukok. Iso timang kuyog kanyak. Nakapsut mo tanda asawak. Iso nga dalaang matiti balay. Sige nga rod, Lauro. Panawan ka na. Kat pagyamanak mat, ti adoan ay tultulong mo kanyak, iti kalabas. No pa'y basol day jay nga inaramid ta. Pagyamanak latta dagiti na itultulong mo kada kami, nga agina. Biyag ti tao. Ay na, simbangput ka magaya man na nagkapuhi dyan syudad, Jimmy Baraw. Nantay. Ay kay, aking balay ngay, di ta may patpatakder di ta sulariyaw, Jimmy. Siya kanti. Masit la balay ti patagder ko. Masit matlat urnong ko anong trabaho iti syudad. Ay, imbag managam. Ay, awan pa'y asawa. Agi patakder kan, iti balay mau. Nantay. Tapno daman matpagyanak. Di kabsat ko ngamin tinang tawid iti balay mi. Kat mabainak mo na makikabalay ka na ko na. Nang runa kat umadalon na kita anak da. Ay, kamayat Ay, naimbag ka pa'y. Baro ka pa'y laang. Ang adan balay mau. Ay, yap apal ko jay anak ko ken ka, Jimmy. Tanay, adan pamilya na. Nga makikabkabalay pa'y lang kada kami. Sana bali ano ada trabaho na ante. Nay na, awan. Ha? Masagtot mo ang makikonstruction. Nasakit ka no ti ulo na ang mainitan pa. Iswada kami kani uncle mo ti mang bibiyag kadakwada. Sapay ti kasuron kaw. Anak da nga anak. Hay, maestresa. Ala ante, adan tulap ta siguro. Makasapol tulap ta ni insan ko iti pagtrabahuan na. Awan, latamukong kanakan. Kasanaw ang makasapol, kat saan man nga biro kiti trabaho na. Ina. Awan man bagasan. Isa ang langaging gaintun bigat jay nabatay lakay. Ala, tayo nakagpakiskis intong bigat. Anda pa'y may sasako na bati nga irek. Ay, awang nga rodon ate maipakiskes no maibus day jay. Sapay masikog man na jay manugang mau. Day jay mula manugang mo. Sikog! Asikog. Amo na nagrigat ti panagbiag. Ang sikog paila sikog mau ta. Duada iti anak ta. Sadla di manugang ta ti pagsawam iti kasta.
Ay, nasaysaya siguro no lumasindan iti pang naidanda. Kano addada akanayon iti pudirta, mangnamna madalatan iti tulong ta kadakwada. Ta papananda kumagay, kawang balay da. Ay, day tangaro ti problema lakay. Di nalatultuladoy jay kasinsin na, nakaurnong iti pagbalay na, uray basit, basta ada pag naidanda. Nanakam nga ron da dya kasinsin na. Baro pa'y lang amunan nga isaganaan ti masakbayan. Kaya ti masakbayan to, tagbalin a pamilya na. Ay, kanod to nga tabot nga nakam ti anak ta. Umad-adon ti putot na, ang maging gaita, di na pa'y laag sa apol mo, ti trabaho na. Pagbagaan talatan, barang makapanunot to. Lisa, apay no agawid kayo pala ang ijay balayaw. Agbakasyon kayo. Ikuyog mau dagiti agaama. Tsak kaya tagawid ijay nanang, tadaangkit dagiti apo ko yo. Amangan no kumaro ti uyot dan, makalang abday ti asok ijay balay. Sumusunal ngamin nagiti kakabsat ko, kanuray dananang kantatang. Sapay sa andarom mari ijay balay, iso nga agat asok iti unag. Ay, nabayag sabutan, adi kay nagaw-away. Apay, di mo mapanyilaw dagiti anak yaw kada abalayan. Ay, iso dalangan ati umayag pa syar ditoy. Kan may sa, nagawid dagiti dua kakabsat ko. Ado kami una ijay balayan. Awan pagturugan ijay nanang, tabasit ti balay mi. Ay kastaya. Kay kaano nga tangay, amaadaan kayo iti trabaho, iti anak ko, Lisa. Ay, pasensya kayo na atani, masikugak mo ngamin. Agaplayak ko mga agtrabaho nga masikugak matan. Magbagaan mo ngamin ajay anak may. Tangay, saan na kami ading denggan na dadakil na? Sikan timang bagbagakin ko ana. Dagdagan nga trabaho, bareng sikat denggan na. Kanayon kumot adagdagan, hindi matlatag kirin. Ay, di lamasyan kada kami adadakil na. Imbes ada kayo timang tulong kada kami saan? Tada kami mo, timang pakpakan kada kayaw. Agraman gatas dagiti anak yaw. Da kami, di agdis-diskitar. Ay, ala, pasensya kayo na nanang. Sana bale, tainton makaanakak. Agsapulak ton iti pagtrabahwak. No, di ka man agsikugan Ha? Kitain nyo mo basay, Lisa. Awan trabaho yaw nga gasawa. Isu di kay anak nga na. Tawan mo't ipakanyaw. Kano nga ya mablisingan to'y balay mau kaanakan. Nalpas mo't tayo. Hinton nga may alawas ante. Ang diskitarak man pa iti pangnayon ko iti kwarta kagastusan. Ay, no kayat mo. Nayunan mek ti maparte. Adatay taraken mek ni Uncle Mo apataw. 5 apataw adadakkel lagi jay. Ni, nagadun nga yan tay. Saan na, nakababain. Ay na, pagpainam ko ma. Kas kalasap sa bali mo. Kas la anak mo di pangibilbilangan mi kada kayaw akakaanakan may. Manipod na ulila kayo, kaslada kami, tidadakliyaw. Ante, Isuadi ka kadi agpapain. Tulong mimutkin ka, kanakan. Basit la ba nagdayta? Jimmy Baraw, umay ka mamikat di tabalay. Ninayo na tinagluto, tainlakam ka. ha? Ay, sapay nakaluto ako nante. Ay napo, panggal daw to na ati linutom. Basta umay ka mamigat di tabalay. Taag sasago tayaw amangan, kaanakan. No kasta, saan kan nga agsubli ijay syudad, Jimmy? Saan na ka? Agtalo na klangay. Talunag ti talon may. Saan mo tamasangot ti kabsat ko? Tandamot ngamin trabaho na. Ay kaun kaanakan. Sayang medjay talon nyo no saan amamulaan. Sapay medyo nalawa.
Ay, Wan, dito'y kanton amang rabi iwan. Ta, ilak amanda ka iti kanam. Ha? Ay, sana nante. Ijayak ton balayamang rabi. Ay na, di ka kadi agbabain ka anakan. Maasyan kami nga minkin ka. Tagmay-may saka di tabalay mo. Kan maturog ka pa ikik di dito'y balay. Ano kaya't mo ka anakan? Ha? Manyat serbiti pinaramin na balay na nga ay, no di na mapagturugan bakit. Kasi nga raw, awan kadkadwana, naimbag dito'y balay. Tada tayo akadwana. Naimbag tulaang mga sawad ta, hadan to kadwana. Awan sapay mo, nubiam di may. Ewan pa yan, te. Uwan, may mayat mutlaan no, agtalinaid ka aparaw. Ta narigat ti biyag itan. May mayat ti single la kanayaw, ta awan pampanunutang. Bagim laang ti itigudam. Apay, papanawon da kami dito'y balay, nanang. Saan kayo apapapanaway? May mayat mutlaang no aglasin kayon iti pagnaidan. Tapno amuyo ti awan kada kayo. Kano agnanayon ti kaadayo iti pudermi iti amam. Saan ka amapuwersa nga agtrabaho? Yeah. Para mutlaang iti pagsayaatan nyo ti pampanunutag. Nataw anak ko. Kasano? Nuawan kami iti amam. Kasano? Makasuro kayaw nga agdiskitar iti kanunyaw. Nang lunakit na'y, umadadaw dagiti anak mo. Iswa sapay ko ma saan nga agsaksakit tinakam mo, wain. Kay, papanan mi nga rudon ngay. Awan mo't pagkakaran may. Agsapulak iti pagnaudan yaw, anak ko. Jimay, kanakan, umayak man. Ay, ante. Nakalimod kaya. Wain, idagasan ka iti pinalingkik nga ikan. Ataw, makaamu ka namang luto, wain. Allah, lakaman dak man nante. Mababain akong kada kayo. Nakasingsingpet kayo kanyak. Ay, na, at dayta ka man din. Kasla anak nga ruday, ti pangibilbilangakin kakaanakan. Ay, wagay am Jimay. Aday bagak. Sapay kumataw, manugot ka iti daytoy. Ha? Anya na ante? Apay no, agnaid ka laangan ije balay. Total, awam mo lakad kaduam dito'y balay mo. Ha? Ay, saan ante? Ado tayong agkakabalay, no? Mainayo nakpailang akabalay yun. Saan ka anakan ta sumublat da insan mo anato kanti pamilya na dito'y balay mo nga agnaid. Ha? Ay, awam mo sabsabali ka da kayo kan insan mo. Ta kasla agkabsat kayo. Uray agabang dan ano kwa. Ay, kwa, ante. Ay kaanakan, agpakpakaasi naimbaglakin ka tagmay-may sa ka. Ngam dainsan mo, nagaduda. So may mayat no mailasin da iti pagnaudan. Umay kan agnaud di tabalay. Ha? Ay, kwa? Sige ante. Ay na, agyaman na. Uray, agabang da. Kwa, kanakan, manungay ti abang da. Sana nante. Ta makipagnaidak mo titilibre iji balayo. Isa saan tan nga agabang. Ay na, nakasingsingpit ka talaga. Jimmy, apay nga intulok mo nga agnaid da insan mo iji balay mo. Awan mo't sabsabali ante. Kan masyanak kamin karakwada. Kan nasingpet da anti Eva kanya. Isa jak mabali na paayon ita. Kahit pag naidamon ngay. Iji balay da anti Eva ante. Anya, no kasta, agsinukat kayo niti pagnaadan. Uwan ante. Kat kasanon ngay no mga sawa kan, pag naadan yun to ngayon iti pamilyam. Agsubli kami to iji balay ko ante. Ay, kita aka anakan. Di ka unag taltalagtan eh.
At dasabali nga ugali di kabsat may anima ng iba. At dadiyo amo nga ugali na antiyo kanakan. Di mi laing bagbaga kada kayo, tanong mabalin. Di mi kayat nga agiginura tayo nga agkakabagyan. Ha? Anya ti kaya ti asawan, Auntie Lenny? Ay, basta agpaliiw ka kan agridam ka kaanakan. Sana gaputan na singpet ti tao kan ka nasaya at ti pinsar na. Ado, tagin sisingpet lang. Tapno maalan na ti kayat na kan ka, Jimmy. Nato, awan ka ng tayon. Ingka maagdiskitar iti mailuto Siya ka na yung tagdisdiskitar. Nasakit nga ron ti ulok arumwar. Nagpudot. Agaw-awir ka nga raw, tasyak ti rumor nga agdiskitar iti ka ng tayo. Hala, ipaidam ni baby di ta indayon tabantaya. Ay, pasensya anak pa lang ita. Hey, sumila ta ti aramid di anak ta, iba. Sa doon milat ta. Maturog lat kukuen na di balay ni Jimmy. Ay na, problema dan dayta. Tinapatay. Limasindan iti pagnaidan. Ha? Saan ako na ma-stress iti anak ta. Ken addan balay na. Anya balay na ngay bagbagam. Kayat ko asawan. Addan libray apag naidan na. Wine, saan nga agnanayon nga agnaid dayjay. Ta saan da ako ko dayjay. Ay na, saan to apapanawon ni Jimmy da? Tanasingpet ti ka anak ka. Ken isu nga raw nga inayabak ni Jimmy nga agnaid dito'y balay. Tapno di napapanawin da nataw iti balay na. Kay, kasano no mga asawan? Tangibalayan na kumay ti agbalin nga asawa na ngay. Ay na, sana bang asawa ni Jimmy? Aglaklakay kanwa baraw. Kasta timbaga na kanyak. Manang Eva, damag ko analakom kanun jay dagaday di tatang tayo. Puno ay ha? Wine. Apay aya. No sa pulin yaw tinaglakwak ay awanay. Himbayag kaw ni iti utang kaw a pinagpaagas ko ide iti day di tatang kenanan. Ha? Siyak may, tinang ipapa-ospital kadakwada ide. San aya? Inggas-gas tusak ida. Nakautang at iti dakkelagatan. Gapaw iti panang papaagas ko ide kadakwada. Iswa diyo sa pulan ti naglakwak iti daga. Time bayad kaw ni iti utang kaw. Tangay di mo kaya't nagtrabaho. Bantayam nagiti anak tatasyak ti manggad nato. Ay kayo na. Ang pagtrabaho maya. Agabrodak. Pagabrodan nakti kasinsin ko nga damot lay ja abroad. Anya? Panawan na kami kadagiti anak ta. Kat kapilitan at di ka magtrabaho. Dumakdak ka lang nagiti anak ta ngam awang pala trabaho. Ay, diyak ka ba ilan nabantayan amin dagiti anak ta. Iso nga agpatulong ka kaninanang mo. Taalaan na ti daddo mga anak tayo di balay da. Anya? Para tay talaan di mo kabailan. Basta ipan mo dagiti babasit nga anak tayo di balayaw. Agbati ti inuuna kanti may kadwa. Tayo suda ti bantayak. Bakit? Anya? Nataw. Kwartaman may. Awan kwartak nana. Sakit di ko mati kanyo tanay. Awan igatang ko iti bagas may. Anya? Ay, manunabulan ni Lisa ijay abroad. Ngam awan pa ilat impawit na. Hindi magarot agparparik nanti awanan bain a babae manipod nag-abroad. Anda siguron lalaki na ijay. Anya? Ay, awaga ma. Dumawat kay ti kwarta. Anyat serbina nga madayaw. No, di da kay mo't ikan iti kwarta yaw. Pagawidom lang ay nukas tamot lang. Di na nga rod sungsong batan ti awag ko. Iso ang masuruna. Ante, ada kadwa kasi mangpet ni Jeline, nobiak. Jeline, nyantik. Naimbag ng oras yun, nana. Na, kano pa'y nga at danubiam, Jimmy? Nakaam-amuam kan kuha na ngay. Basta nagamida Ito'y unang ti pagsasaritaan tayaw. Saan adita ayan tiridaw. Unay kan aya bakay. Ala. Sumrek kayo.
kasta, mag-asawa ka, Jimmy? Uwan, Uncle. Umdas mat siguro ti ornong ko apagkasaran mi itinobyak. Kan uray simple lang nga kasara. Ala wen, tanay, ang mga numalakayan ka baraw. Mag-asawa ka pa lang amin, Jimay. Kaya nagrigat ti adda asawa na. Mayabaw, day ta asawa. Apay aya nga upayam ang mga asawa ta kaanakam, kakasapulan na nga rod mo ti kadwa. Ay kay, kasanun ngay, numangasawan. Pangiyawidan ng tungay, iti asawaan na. Kayawid na di balay na Ada mo balay na. Ay, di mo basta papanawon da nataw ijay. Tanabayagdan nga nanaid ijay, Jimay. Ha? Yawid mo dito'y balay ti asawa. Basta di mo papanawan, ti kasinsin mo ijay balay mo. Tadata, ti agkalaban. Apay kay akas tati sa umiba. Awan karbangam iti balay ni Jimay. Tasaan mo ako ko dayjay. Tawid ko dayjay, adaga. Nyaminted ko laeng itinatayon ngay nayaw, Jimay. Ta, masya na kinkwa na. Isumay, ti impatawid na kin ka. No kayat ko asublian dayjay, mabaleng. Ay di mo amuti bagbagam abakitan. Nagan mo ayatin na kanagan itititulo na daga. Ako le magka-Arthur. Awan bibiyang mo iti daytoy naawatam. Ulitan, Jimay. No mga asawa ka, dito'y balay ti pangisang petam iti asawaan, Di mo papapanawin danataw ijay balay mo. Naawatam. Dito'y balayan ti pagnaidan ta, Jimmy. Tanadlaw ko iti ikit mo, adinak kaya ta para ken ka. Pasensya mo niya, antek, Jilin. Okay lang. Aw-awatin talatan. Tanarigat ti makiap-apa, Jimmy. Jak pulos ni namnam atikas niya nga ramidin ti ikit ko. Isumot lang na kasing simpet kanya kiti kalabas. Gayam, ando sa bali agagam na. Ala, ikararagan talatan ni Antim. Tapno malawlawagan ti panunot na. Dalusak to'y aglawlaw to'y balay ni Jimmy. Ang balay mo din ti anak ko. Rumbeng la ti anak ko ti agnaid dito. Di na mabali na papanawon da nato dito. Lula! Di tatang! Ay! Bye-bye anyo nung nakaturog pa iti amayaw. Agring tulatan no kayat na. Lula, saan may matan na maring? Saan sa matan nga gang angas? Anya! Ay! Anya ka din dito nga ibagbagam pa. Nan! Intaman kita inti amayaw. Nato! Anak ko aya! Apay ngayon nagsapat ti ipapanaw mo. Kasanon dagiti anak mo. Anak ko aya! Alaak dagiti anak ko. Tagnaid kami ni ije balay dagiti dadakkel ko, nanang. Ay ket addaken kaday talisa. Tanusyak, wan maikaray may tulong ko kadagiti anak mo. Uwan, nanang. Maawatak dayta. Aladak daytoy. Tatlo saan na makastrap ni Jimmy dito'y sular. Ha! Saan nagaputan na tayon ti anak ko ket nawaya mo tingagsubli dito'y balay na. Ay saus, nasa magmanon dito'y. Ay, paras pasak man pa'y. Sa ko ituloy ti panagalad ko. Da. Anak ko ti nabadir ka. Ulam! Alay ko! Tinukawanak! Anday ko! Kumusta niyan, ti, Uncle? Kayawanan ba raw? Sana na isang butibiyag ni Antem dito ospital. Ay, natayin ni Antem. Kaya po itigita, ti karasain. Anya?
Ay na, kamaudyanan na, nakasubli kamatlaangan dito'y balay mo, Jimmy Barok. Uwan, ante. Dito'y kami ngagna ti asawa. Rumbang laang, takukwayo daytoy kaanakan. Ante, Kabsat ko day di antim nga Eva, nga jak kanunong antimadi nga aramid na. Ti kinaagom na iti daga. Kinapudno na ado ti inaguman na. Ado nga amang titinawid na adaga ngam da kami akakabsat na. Ngam itata na tayan, di na mangarod na itugot dagita nga inagaguman na. ante, Iso amaday ti agag-agom. Di mo almanan ti saan mo akukwa, ta di mo may tugot dagita intun pumusay ka. Alaga gayam di tamanan, tinagibusan ti sabalimanan na pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, musical scoring, Eli Palacio. Insorat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, God bless si Titong Galmaysa. Biyag, ti tao. Hello, Jonah, my love. Kumusta kan? I miss you. Hello, Alvin, my love. I miss you too. Kaskaster ko dito sa led ko. Talagang amon ti oras ti panagina naman niya, my love. Timing mo ti awag ko. Uy nga ron, Kat, kumusta ka matan, my love? My love. Ada nagatang ko alote pagipatakderan tayo ti balay ta. Kasta ka di? Kat, ima na di impaw iko a kwarta? Awan ha. Inyan anay ko. Ninayon ako pagkid di Inla ko tay basit atawid ko kadananang kantatang ko. Kat ison ati inayon ko a pinagbayad. Ala, apay nga ngayon ko, Alvin. Sayang. Sana bale, tabasit lang day jay anaila ko. Kurang mat ngamin ti impaw it mo. Iso ani na yun ha. Kasta aya. Ala, sana bale. Siyak gastos para iti pan nakaipatakder ti balayta. Ano sa mon, my love? Tani, sigamit lang ti adda kwartana. Sikat ag suswildo di ta abroad. Okay lang. Talaga kasta. Tinapatag, adanton balayta. Una, tapaman nga agbakasyon ka. Asikaswuntan ti pa nagkasarta. Apag isuntumot ten analpas ti may patakder a balayta. Ay na, sabay la kumatamalpas ti balayta, Alvin. Una, malpas a talaga. Basta adda kwarta a maaramat. Malpas. Ipawit kun to adagos ti sweldo kung mo may abulan. Tapno makagatang kan iti materyales. Kat marugyanan ang marami ti balayta. Jonah, kat di kang tanag. Tabantayak to na imbag dagiti trabahador. Manong Floro, umutang akman iti kwartam. Ne, pangusaram iti kwarta. Kabay-bayad mo lang iti utang mo. Ita, umutang ka manan. Tarugyan minta gipatakder iti balay mi. Anya? Abay, talaga ka di nga gipatakder ka ni iti balay mo? Manong, balay mi ka na, Alvin. Ay na, ading ko aya. Mamin anumat nga ibagakan ka. Agurnong ka pa'y laeng. Tainton makaurnong ka. Agawid ka. Tasika ti agipatakder iti balay mo. Di ka agipatakder iti balay mo. Nuawan ka iti Pilipinas. Adda ni Alvin ijay, Manong. Saan kayo ba nagkasar ka ni Alvin? Iso adi ka basta agtalag. Agtalag kak iti nobyok. Nakagatang nga ro din iti lote apang ipatakderan mi iti balay. Anya? Ay, mano ti utangan? Tay sigod agatan nga utangag kan ka, Manong. Sana bale, bayadak manan into nagsweldo ak. O sige, mabit laeng. Nanang, ito yung titawid ko adaga. Tagpatakder ako ni tibalay ko. Nay, kunak man no kunam nga adagatangan nyo alote ijay sentro. Saanan, tanangina. Imbis nga igatang ko iti lote ti kwarta. Lugan langan ti pangigatanga. Anya? Nagipatakder ako ni iti balay ko. Tapno da pagbalayak no mga sawa. Naapay, pinawitan na ka man ni Jonah iti kwarta. Nanang. Iso nga ro ti pagpatakder ko iti balay. Nalaka na saya at garod mo kasta.
Tapno, adamot pakakitaan, jay nobyam, itinagbambanugan na ija proud. Agad, kano nga iti kasariyaw. Intunto ah. Kasano makapagkalay sa kami nga kat adamot iti abroad ni Jonah. Intun makaawit ah. Elagaro. Sige, itudok no sa dino ti ayan titawid mo alute, anak ko. Tapdo marugyamon ati agipatakder iti palayaw. Agurnong kamat para itibagim aading ko, ah. Di mo ipawit amin asweldo medyo Pilipinas. Agurno ngaktuan malpas ti balay mi manong. Apay, dakil unay ayat ipapaaramid mo abalay mo. Wen manong, 2 stories. Ay, apo, siyak ti madandanagan iti kasta nga raramidem. Uray ko man o nagkasar kayo iti nobyom. Di ka kadi madanagan. Agkasar kami apaman ang makabakasyunak. Ay, sapay ko mangarot at amalpas ti balayo. Ang apay no ornungam langan ti kwartam dito abroad. Tayo to nagawid ka, samon to ipaaramid ti balayo. Si kamot manong. Paulit-ulit mo't day tanga ibagbagam. Ay na, no, kasapulan nga ulit-ulitek, aramidek. Tapno makapanunot ka. Kasanon, no, kibaltang. Oh, di sayang, dagiti impaw-pawit mo akwartam. Dakkilan agatad ti impaw-pawit mo iti nobyom. Sana bale, tadandaga apundar mi. Kan adan tumutan balay mi, manong. Ado nga minan tinapasama kakasta. Adon, tinaamamok alino ko dagiti nobyo da. Dakil agatan tinawaldas kadakwada. Manong, idumam ni Alvin kadagita alalaki. Ngamin nasingpot ti nobyo. Mapagtalkan alalaki. Alvin, honey, kayat ko dayto yabang. Dayto'y mano. Dayto'y aday di online. Okay, sige Faye, honey. Gatangan ta. Manuti presyo na, honey. Dayto'y man eh. Oh, kita medyo adangin nina na. Ayos lang. Kabala ka gatangan day ta. Sige, i-order mo. Taitid ko ti kwarta kan ka. Thank you, honey. Nagsingpot ka talaga, anobyo. Man-manuti kasken ka. Gaputay ayatan ka. Kat bangasim ha. Di nakisuksukat iti uray asino. Napintas ken ubing kapay. Iso nga ado dagiti agar aram ken ka. Amang ano isukat nak to. Saan, honey? Si kalaeng ti love ko. Pangasim ko mga rod. Tapumanaw kan iti trabaho. Hawan. Pumanawak to, inton agasawatan. Amuma, tultulungak dagiti tatakal ko. No agsaday nga ng trabaho, di awan mang tulong kadakwada. Basta di ka nga rod sumursurot iti uray asino ha. No da mangawis kan karumar. Well, di ka matanagan. Pudno makitig-ti bulak, iti agtutungan lalaki. Ngam, diyak ko na sumursurot iti uray asino kadakwada. Ngamin, adakan nga tagikwa iti puso kan ayak ko. Bakit? Asinaw din sangpat ni Alvin a babae, di parbangaw. Jaka mo awan ambok kita. Ubing ka napintas mo't a babae. Jaka mo. Di pa'y mo ngamin nakariing jay anak ta. Ay. Madilay tuya na mapaspasamak bakit? Apay nga, ang nagisangpat iti babae diti balay. Kat adala nga rudan ni Joe na anobya na iti abroad. Jaka mo palutputum apaman makariing. Why? Masapol nga ati paentay tikas niya nga raramidan na. Sana nasaya at tikas ta. Gayam ko ni Fe, nanang, tatang. Nugayam mo. Apay nga raw nagkaita kayo. One month nga may Alvin. Ibagam tagpaiso ka na kamay. Hindi ka nagliba. Basta gayam ko. Ay, sige. Ilutuak pa iti gayam ko iti kanan na. Na, edda mo naluto ang makandita. Di na kayat ti ikan nanang. Karne ti kayat na si dain. Ha? Anya! Jackpot
Siya nagayim na lang na dya babae. Bakit? Uy siya ka. Nobya na laki di dayjay. Imposible agayim na lang. Kano naglailo da, iti tunggal maysa. Wala ron Nagsinsinlobo na payamangan. Nadakit ang kaya makasta. Nayapaw, kasano nga ron day tuyon da kay. Kasano ngay ni Jonah anubya na. Sabay madama, ti pan nakaaramid, ti balay da. Wala ron. Nilamas siya ni tinobya na ijab raw. Ang pagdamagan ta dya anak ta, ilibak na may. Hindi naman aklunan ti amay. Ay, maasya nakitinobya na ijay abroad lakay. Anya nga taaya tinasaya at nga ramidun ta. Ipakamutan sa langan ka ni Jonah, tara ramidon ni Alvin. Baka Anya, ay lakay. Ang mga nuda tamat tiguraan ti anak ta no aramidun ta tikasta. Nang runa kat awan inaklon na kadata. Naita ti parikot ita. Ang naulitan na pa iti mangisangpat iti babae iti balay. Isuntaon ti panagipulong ta iti nobya na. Jonah, ang mga noday nayon mo nga ipawit ko a kwarta ni tatang inton bigat, siyakton ti agpawit. Ay, awan kwarta kon, manong. Napanamin iti balay mi. Ay, manipod na kinobyo ka, di mo maipawitan iti kwarta ni tatang. Pasensya ka pay laang amanong. Si kapay laang ti mangipawit kan ni tatang, tani. Adupay mo ti paggastusak. Naimbag tula numalpas ti balay mi, ta may kaktumot tani ti kwarta ti amata. Kitam ading ko, awan samat mabatbati a kwarta mo. Ay, talaga nga awan ha. Tagdiretso amin iti Pilipinas. Ay, naimbagkan ka at adan balay mo. Mamsyak ngay, mangrugrugi kami pay laang agipatakder. Anyat saritaan nyo iti nobyong, kaano ti panagkasaryo? Into nagbakasyonak, manong. Sino nga ti aggastos iti panagkasaryo? Si Kamanan? Ha? Awan samat ngamin trabaho, Ginobium. Mangnamna malatan iti sweldom. Kasanumot day tangay. Dinansamat amo ti tumulong ken ka. Bambantayan na nga rod dagiti trabahador iti balay mi, manong. Kasta laang? Agbambantay laang akaslad doon? Ay na, agpanunot kan, ta saan pa'y anala daw ti amin. Pilya matay lalaki nga amuna ka atulungan, ading ko. Kasanon ngay, no adanton anak yo. Oh, di nakarkaron ti rigat mo. Di mo pa amuunay tinobyok. Ngam nagalasan dagiti ibagbaga may papankan ko na, mano. Amon pa'y mata na imbag ti ugali ti tao, saka agsao. Isardeng naman langin dati asaritaan. Tamadlaw amasair ka manen. Basta siya, isaksakit ka, takabsat ka nga ron. Pagsayaatan, dagiti ibagbagaken ka. Ay kit bay ano awan may pauit na kwarta anak kao. Jak mo daw dawat iti kwarta yaw iti kabsat mo. Ay, madanaga na kami ni Ter Alameda na tatang. Ay, nagtalaglauna itinobyo na. Kaya di na pala nagkasar. Isumat ti papapanan amin asildunan. Una naman ito madama ti panagpatakder da iti balayda. Impakita na pa iti ladawan ti balayda aman aramay. Ay, sapay ko mga rot at amalpas nga awan rumso aparikot. Magakmutkin ko na di na ipawit amin na swildura. Kula naman ngawan ka na o tirumbang nga pagdanaga. Sa nasipit ka na o Ginobyo na. Ay na, kaano la anam amuna day jay. Hanggang nagtala kadagusin. Nubagbaga at masair tirik na na. Mala, magbaga amlat sa anak ko. Ta makapanunot talat ta. Kamaudyanan na. Nalpas mo't langan ti balay ta, Alvin, honey. O, Jonah, magustuhan ka din mo tati pa nakaramid na. Nagpintas ti disenyo na. Ay na, magagaran akon nga agawin. Ti pa nagkasarta ti sumarunong asikaswanta. Agkasarta apaman ang makaawidak. O sige, Jonah, urayak ti panagawid mo. Sana bale. Mabiit lang nga urayan ti aldaw itan.
Sumagmamanula bulanan, agawid akon. Wow! Nagpintas ka nagdakkel to'y balay mo, Alvin. Magustuhan ka din lang, Faye, sweetheart. When ay no, Jacqueline pagaro pa kastoy kadakkel ti pinaaramid mo a balay mo. Balay ta, Faye. Manipod ita. Dito yan, tipag na ta. Talaga? O sige, sige. Kaya't ko, Alvin. Kasano? Panawa mong titrabaho ni J Club? O sige. Sikat makaamo, Alvin. Napananti konsensyam, Alvin. Apay, di ka maasyan kan ni Juna anubiam. Kan di ka mabait, iti kastangar aramidam, Ni Juna tinaggastaws dito'y impatakderyo a balay. Angam sabali a babae, iti kabalay mo dito'y. Sinako ni Jonah, nanang. Anya, kastalakalakaken ka ti panangisinam itinubiam. Kalpasan ti adaw, rigrigat na ijay abroad, tapno makabalay kayo laan. Ita, sinaam, nagloko ka. Kasta talaga, nanang. Sana balay, taman nakawat ni Jonah. Patsyak, maawatan na tayo dyan. Kay, kasanaon to'y balayaw. Balay ko lang daytoy. Tanay nagan kanyak. Awan nagan ni Jonah ditoy. Awan laban na. Wala, ang mapay, di ka makonsensya. Almanam, ti saan mo ako kwa? Kukwak daytoy. Siyak tinainagan ditoy kunak maning. Di kukwak. Nagpintas ti balay mi kan ni Alvin. Kasladyak pa'y lapatsin nga dan balay mi itinobyok. Di na amo nga itati sa sangpat ko. Iso asigurado ang maklaat na jay. Agtuktok akon. Alvin, ada akon. Apay, di mo yung bagbagat isasangpat mo. Hanya ka matay. Ha? Apay akas ta ti jar mo? Saan kan samat ang naragsak iti sa sangpet ko, Alvin? Ako, Alvin, sweetheart. Sino ti sa ngayilim? ako, karuga mi, sweetheart. Sino day ta babae, Alvin? Faye, sweetheart, sumrag ka pa lang iti silid ta. Di ka pumanaw si ka babae! Ananay ko, di ko! Anat basol ko ken ka! Sino day ta babae ko, nak, Alvin? Nobyak ni Faye, Jonah. Ipatom. Alvin! Ladinitak, Jonah, Numagsinatan. Tani Faye, ti ayatak. Isuti kalaysak, ken ikabalay ko. Ania! Naglayong pagaro pa kasta ti pagbanagan ti relasyon nyo ti nobyom anak ko. Awanan pa, inday dyan, Alvin. Nasakit tinakam ko kapoy tinaramid na. Nagsakit tatang. Ala, di mo ni Del ti bagim kankwana. Adal sa bali, kadantin nana. Iso na lang. Awan nagmamaayan, tinagbamban no kami di abroad. Linog ko na kamat ginobyo. Tatang, anyo ti aramidag. Pangasim, Faye. Di na ko mapanawan. Pakawanan na, no inlimad ko ti kaadar no biyak. Ang sikat ti ayayatek. Sina akong dahi babae. Jacqueline Bacarop, akwarta gayam tinobyam, tinaaramat, itipan na kaipatakder to'y balay mo. Inalilaw na, Calvin. Nangagbumat, saan ka ni? Sikat ti pinilik. Sorry. Ngam, naupayakin kan, Alvin. Isuapanawan kan. Ket awan karbengam amang lapid kanyak, iti ipapanaw ko. Jonah, pimanawan ni Faye. Urnusan ta ko man ti aming kadata. Saanan, Alvin? Di na daal mo namin pinsan ti panagtalag ko kan ka. Iso na po kawan ti panagayat ko kan ka. Awan ka din namnama ang maurnos ta ti amin. Awanan, Alvin.
Katagpakpakaasiak. Isublim ti impaw-paw itko a kwarta. Tangay si katinainagan iti balay. Bayadam nga ron ti kwartak. Iti anyaga po. Adda aya kasuratan ta akwartam tinagastos iti balay. Awan, Ha? uray asino pa iti pagpatulungan. Awan laban mo. Iso ala dingi tagmet. Awan maalam akwarta kanya. Nasaya ata nagsublikan dito abroad. Ay, kasla nagpukaw nga asok ti nagbambanugam dito abroad. Di kan tumadumdungag idi. Uwan nga ron manong. Maamiris ko itan. Ala, saan pa nala daw ti amin ading ko? Anusam ati mang rugi manen. Ket amumton sumaruno. Pag nakmam kan pagadalam da ito napasamakan ka. Wan! Alvin, Aldawan, apaya di ka pa ilang bumangon dita. Mano nga Aldawan nakasta ka? Kas kalag, sakay. Nakapsutak na nang. Jak maawatan ti bagik. Ah, Jak makaturturog iti terapi. Kaya makaturog ak basit. Agkakadakas ti may tagtagahinan ko. Makitkitak dagiti na bayagan na natay. anya. Nana, apay, anyat mariknam aya. Basta nakapsutak. Kanawan ganas ko amangan. Anya. Ay, ipandakalaan nga ni di ospital, anak ka. Nangigmaw timbaga ti doktor anak ka. Nadaan ka karon ti sakit at sana maagasan. Apay asak pa'y tatang. Jak pa'y kayat ti matay. Dayjay lakit di afe, tinakaalaam iti day taasakit mo, anak ko. Ta isulaing maitiin ka balay mo. Jak pa'y kayat ti matay nanang. Agpahagasan ti ospital. Ni Alvin tagvid video call. Anya nga tati ibaga da ito a tao. Hello? Hello, Jonah. Kumusta ka? Ha? Alvin? Si kakadidaytan? Ape ang nagkutong ka. Ada sana makakasa na sakit ko. Isumaw madaling tiapit ko. Naalak na ito iti babae na karelasyon ko. Anya? Ngimsakbay nga ipulang ko tibiyag ko. Kaya't ko pa'y tagkid daw iti pamakawan mo. Nagbasulakan ka. Gapoy di pa lang lukukan ka. Sapay kumata mapakawan na, Jonah. Ala, wen, napakawan kan. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Linipat kong tinapalabas, Alvin. Agyamanag. Nalokayin ti barukong ko amatay. Sige nga rin. Tama ba nuga ka sa Jonah? Bye. Bye. Asino ti kina-video call mo, Jonah? Ni Alvin, Manong. Nakapsutan ta da kanon na dagsa na sakit na. Kat umadan ni kanon ti apit na. Nagkid daw iti pamakawan, gapo iti naramid na. Anya? Ay, masyanak lakat nga ron iti langana. Naggutom. Kan nakapsut nga agsao. Bakit inkasabtan ng iti agsangpag niyo may makilamay. Nala, mabait laeng nga raw. Makipaglading itak iti napasamak kina Alvin, nana. Tata. Ha? Ha? Si kamat gaya man Jonah. Si magpat kagaya man manipog ni Brown. Uwan, tata. Ta nagbakasyonak manan. Ay, nasaya at atay may kabalasang kaw. Daytoy kat napagsaritaan main nga gasawa. Amo may tinaramid ti anak mi ken kabalasang kaw. Ti panangluko na ken ka.
Plano mi ngamin nga ila ko tiluti ni Alvin. Kanti balay a pinatakder mo. Kat numanaw ti nagastos mo iti balay. Isublimin to ka balasan ko. Ani, sa anak mo't ngagsingsingir, nana. Basta bayadan min tulay dya, Jonah. Taan mo may nagbanlugam na dya kwarta. Isa mayat ka man kan saan. Isublimit di kwarta, apa man na malakom iti house and lot. Ala, da kayo nga rod ti makaam mo. Awan na saya tapag tungpalam no manang gundaway ka iti padam a tao. Iti sabalya bangir, di ka paalilaw iti nasamiit asarita, tado dagiti tattao amanagin ko kuna. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan ti sabali man na napakasaritaan, di ti drama tayo. Biyang ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kan God bless, iti tunggal maysa. Biyang ti tao. Fernin, ada kadwa kasing mangpet. Ni tatam adyod. Isu ti agbalin ama ikadwa nga amam. Ha? Napintas to'y anak mo, Susan. Ay kawan adyod. Imalam la kanya Oh, Fernin, nagmanukan ka ni tatam adyod. Inak pa agluto, nanang. Na. Ferlin! Mabit man lang! Ay ako, nagbastos mo day tang anak ko. Baybaya mo, Susan. Di mong ugtan. Maikawa siguro, taanda akong anobyo. Di na siguro namnamaan na mangisangpot ka iti lalaki diti balayaw. Ala. Paspasensya amon ti anak ko, Jude. Umaykan, ta isimpatan dagiti gargaret mo iti silegta. Anyat sang-sangitam, Perlin? Awan, nanang. Ibagam te, Paiso. Anyat sang-sangitam, ha? Di ka di maipapan ka ni Jude. Apay, di mo kaya't ang makiasawa akmanan, ha? Di ka katagyaman. Taada ka tulungak amang biyagkan ka. Ti amok ngamin. Saan kayo na mag-asawa? Takas tating bagayo iti kanya. Ay na po, ubingak pa'y anak ko. Karbengak mo't ati makiasawa manen. Kayat ko ngamin nga da katulungak amang paadalkan ka. Nanang. Ala, di ka nagsangit. Di ka madanagan tanasingkot ni John. Makatulong kadataday jay. Ken, saan natanto apasakitan? Pasensya ka na, Susan. Tawan pa trabaho. Isa sikapan natin makamoy ti taraon tayo, ha? Kan amin na masapsapol dito balay. Awan, di ka di madanagan. Ta sana problema kanyak data. Agtagibalay ka latan, Ay, uwan pa ka. Kahit agyaman na ka. Sana ka nagbindot o nagayat ka. Ngamin, man nakaawat ka gaya mo talaga. Di ka matanaga. Tasak ti aglaba, agdalos, ka nagluto. Trabaho ka amin, nagititrabaho dito o nagtibalay. Agyaman at Jude. Ay, supaya may bawas iti trabaho, data. Masyanak ba't kami kan kasusan? Kan rumbang lang nga makitinulong akin ka. Uray para balay lang. Tapno matulungan ka nga uray kaskasano. Ay, uuwan. Agyaman at Jude. Awan ka din klase mita, Ferlin? Awan, tata. Sabado ngamin ita. Ay, uwan kaya man niya. Among Ferlin, nagpintas ka man. Napimpintas ka ng ninanang mo. Ha? Tanda ka din nobyong? Ay, awan. Ubingak pa'y unay tapno magkinobyo. Narun to, pwede makikita kita nga da kakinkinibin na mas ubing pa'y ng musika. Isuda Saan kanyak? Taadal pa'y ti pamaysak, tata. Very good kagaya, Perlin.
Mabalin na masahim ti bukod ko, balasang ko. Sakit namin. Nabano ka naglaba ka nagdalos ni ti balay. Ay nga. Diyak ka mo masahe, tata. Isuro ka, naneng. Ngalala, agtalikod ka. Ta ipalas ko dita bukod mo ti pamayam. Ay, manjak, tata. Ferlin, agsubli ka. Ay, unay kalakit din na ya. Ape, kasla ka butang na, katatang na kaon. Umay ka man dito, ibalasang ko. Nanang, diyak kaya tikada ni Tata Jude ti balay. Ha? Ni, apay akas na tibagbagan. Siyak ti masurot, ta siyak ti inam. Tapno ammo, manipod adda dito'y balay ni tatang mo adjud. Naksayan, dagiti trabaho. Sana kun nga aglaba, agluto ken agdanos. Ta iso aminan timang trabaho kadagita. Nanang, Tapno ibagaking ka, Ferlin. Mabambanugak nga gapgapo iti trabaho. Taagmalmalem ang nakatatakderak ijay department store a pagtrab-trabahwak. Iso dakala katulungak ni John. kabalak mo't nga aramiden dagita, nanang. Kan sigud mo't nga aglablabak kan agdaldalusak dito'y balay. Sinsinam ti trabaho. Tadi mo pa'y amuunay nga aramiden dagita. Iso bayam andi tatang mo adjud timang trabaho kadagita. Adda nga min sa bali anadlaw ko kan kuana, nanang. Nadlaw mo nga? Sa bali ti pa nagkitkita na kanya. Kanayon na nga ibagaan na pintasak. Na, awan mo, dakas na iti dayta. Maan ano kumaya, no ibaga na anapintas ka. O di thank you ko nama. Basta sa bali ti pa nagkitkita na kanyak, nanang. Managatap ka launay, Ferlin. At hapam nga amangan no pagpanpantasyaan na ka ni Jod. Ay na, Ferlin. Narugit unay tapanunot mo. Dakas ti kasta. Di mo nga min kayat ni Jod para kanyak. Iso at tila at atapam kenkwanan. Hoy, sana nasaya at tikas tangar arami duma, Ferlin. Nay, ada mo ara kasangsangwam dito'y salas, John. Iuwayon, Susan. Agas ti banog. Naglabak namin iti kurtina. Kan up na iti kama tayo. Kasta ka de. Kat, ni Ferlin, adan? Uy, itay pa yung simbang point. Nagpupok iti silip na. Nakaturog siguro. Kasta aya. Sige nga Ruth. Tayo nakpay agbalas. Nagyaman na. Sana nakatrangkap ti ridaw ti silid ni Ferlin. May wayat kong pinabayagan na plano kenkwana. May mas titurog na. Nagpudaw at talaga kan nagpintas na ti abalasitang. Umabayakin ko na. Tata Jod, apay nga da ka dito'y silid ko. Di ka natakari. Tama nga nung makariing ginanak mo. Pangasin, tata, di na ko mapag-aramidan iti dakas. Saan? Makiabayak lang kita maturog. Ituloy mo ti maturog. Maturog ta namin. Manjak, mapanak langan ni tayan ni nanang. Di ka pumanaw. Dakas kayo nga ginakanyak no tumingaram ti pagayatak. Ipatanak, tata. Tano din nakipatan agriawak dito eh. Ha? Agbilangak. May isa. Dua. Sige. Just pikit di. Siya akong ti rumwar. Di kan rumwar dito silit mo. Kandi ka agipulong iti inam. Tapno nasaya at kayo adwa kanyak. Nawatan. Ada ibagak kada kayo, nanang. Katsapay ko matapat tsendak. Anya manin na ita, Ferlin. Ni Tata Jude. Pinagpanggapan na kiti dakas. Ginandat na kagundawayan. Anya? Dagan ka, mamati ka dita anak mo, Susan. Sana pag no lagi tang ipulpulong na kin ka. Pagparparbo iti sarita na ita anak mo.
Ay, saan? Agpay suti bagbagak nanang. Amok adinak kayat apara iti inam. Isapat padaksin nakin ko na. Takayat mo ngagsina kami, Ferlin. Saan apod no dayta? Aklunan yung amin ng dagpay sutata. Susan, bakit? Nalay nga garamit iti istorya ti anak mo. Padakan ka, mamati kakin ko na, wala saan. Ang napatsiyam ta anak mo, nasaysaya at la pumanaw ako. Sana, Jude. Hindi ka pumanaw. Ala, Perlin. Inka agrubatan, tas umrikan iti pagadalan nyo. Imahinasyon mo lang dagitang ipagpagam. Patsindak ko mamat ananang. Inka agrubatan, kunak! Diyak lang pagarup. Nalaing gayam nagparbo iti sarita ti anak mo, Susan. Madlaw kami, nadinak kayat aparakan ka. Ala, bye-bye amon ti anak ko. Di mo ikan-kan. Di ka madanagan. Tadyak patsin dagiti pagpagana. Sikat ti mas patsyag. Ta sikat ti asawa. Nagyaman ak, Susan. Napanik-nik akong ti kinapudnom kanya. Ay, atin ka ngamin na talaga, Jude. Iso sikat ti ayan ti simpatsyag. Banana kyo, kamuti kyo. Ay, Ferlin, gumatang ka iti paboritong akamuti kyo, balasang ko. Sa anak ama kapangan. Ay, apay ngay, kanapay akas na ti jar mo naning. Apay, maditirik na. Nana, mabalinti makiturog ijay balayo. Ay, apay balasang ko. Kanay na, awan balay ko. Babaunan daklang dagiti amok dito asidet ti ispilaan nyo. Ang agawid akon inton bigat ije probinsyami. Pumanaw akon dito Sumurot akon kada kayo. Pangaasiyo. Agtalawa ko ni Jay Balaymi. Anya, ay sos, narigat ti pampanunutem. Apay nga agdalaw ka. Siyak ti madaksan sumurot ka kanya. Awan ngamin patag ko kaninanang ko. Ada ngamin daka sa plano ti agsyuman kanyak. Isu amabutil nga kun nga gawid iti balaymi. Anya, ay sigurado ka itinay bagbagam. Wan, nana. Ay, no kayat mo. Kuyugon ka amapan ijayan ti pulis. Ay, isan. Pangasiyo. Diyak kayat. Basta agtalaw ti kayat ko nga ramidan. Anya, ay na, mabutengak naning. Diyak kaya ti makabasol. Agpagpagasiag kada kayo. Saan kayo madagsan? Tadinak matpagan ti inak. Mas napatpatagkan ko na ti may kadwa nga asawa na ngamsyak nga anak nga. Anya? Ayan di anak mo. Sumit-ngatan ng awan palay. Di mo namnamaan ti panagawid na dito'y balay. Tapi manawin. Anya? Napanan na? Tsaka mo. Basta nag-text itay. Kat nakunana nga talawan. So, kirkit di day tiyang uping Kasus. Mabagan asawaan daadagos di anak mo na pumanaw. Ay, nanya ti kayat na nga ramidan makaamon. Natangken ti ulo na. No kasta, okay lang ka nagtalaw ni Ferlin. Ay, ka desisyon na day ta. Iso makaamon itibiyag na. Ti kayat nan tumot kat pag sinaid na ta. Banag at jakmot kayat mapasama. Apay, asino ko maamang lapod iti inayat ta? Ay, kaya manak manin, Susan. Talaga napatigakan ka. Nabayagan nga among dayta, Jude. Iso kayat ni Ferlin nga umadayong, ay adakan ko dayta. Kat no masapa ang makiasawa, ay makaamon tibiyag na. Choice na daytan. Ay na, narigatibiyag ko dito'y probinsya, balasang ko. Amangan, no saan ka anairwam iti kastoy aklase ti panagbiag. Kalkalapaw lang ti balay ko. Di dak pakadanagan. Saan kami matabak nang? Ay na, nagrugit pa ikit din. Nakataptapo, tanabayag nga awan tao dito'y kalapaw ko. Saan kayo ka din nga agsubli itayan di trabaho yo? Ay, saanen? Agi na naakpay. Tani,
Sumro ti sakit ko no kwa. Ket kasanumutan nga ti panagadal mon. Kunayo mo't nga da eskwelaan dito'y ayan nyo. Iso nga ituloy ko ti agadal dito'y. Ay, o sige nga Rod. Ngem ni, ano sama ti panagbiag dito lugar ni, wan. Wan, nana. Into na da pagplete ta. Intanto iji balayo. Tama nga no agdandan nagdamutan kan ka. Saan? Diyak kaya tagsubli iji balay. Ay na, intala agpakita Tama nga no madaksanak, no di ka agpakadaan na imbag balasang ko. Di ka madanagan, kasaritak to ana imbag ni nanang mo. Ay, di kay madanagan, kabsat. Ay, awan anyaman na kanyak no sumurutan ti anak ko ken ka. Madlaw mo na singpot ka. Ay, no kasta, palupusan ti anak mo nga agnay iji balay ko, kabsan. Owen, kabsat. Ngamin, no adda dito'y balay ti anak ko, nasukir mo't laeng kanyak. Awan respeto na, iti may kadwa nga amana. Kasano ajak respetuan? Kat adamat madiapang... Ala, Huston, san man na natila ipagbagam si ka, Ferlin? No kayat mon ti pumanaw, ay makamukan. Awan manglapad ken ka. Napatpatag ngamin ka na kayo ti asawa yung amsyak nga anak yo. Managing bubukod ka ngamin. Iso akasta ti ibagbagam. Ti kayat mo, si kalatan ti ayan ti atensyon ko. Di nakpay maawatan mo't ngayon na. Bagim laang mo't ti pampanunudam. Kabsat, ala, di kayon agsinumpat Oh, mangadang kan, Ferlin. Nagsubli ka iti inam, wano sumurot ka kanya iti panagawid ko. Sumurot ak kada kayo, nana. Ay, tsamba! Nangina ti papaya ita, Ferlin. Iso nga ado ti naglakwak iti papaya. Kasta ka di? Ay na, adan pag-enroll mo iti kolehyo. Ay na, agyaman akunay kada kayo. Uri saan da kakapkapin nakadungdung mo kayo unay kanya. Ay na, agyaman akmet taadda ka amang ipatpatag kanya. Ay, pinanawan nak to mo ti boyfriend ko. Agmay-may sa akmet nga anak tapno amom. Iso nga awan mo ti ka anak ka. Adamat dagiti anak dagiti kakasinsin ko. Ngem adada iti adayo. Nasingpot ka ngamin kanyak. Kasta idi ni na anang ko. Ngam idi na ki asawan. Kas lalinaksid na kun nga anak na. Di ka nagliday. Kaya di ka agimula iti gura iti inamuan. Dakas di agimula iti sakit tinakem. Nana. Uraan niya ti inararami ti inam. Inam lataday jay. Iso adi mo gurguraen. Nasaya tadakan, Susana. Itimplanak mo iti kape. Makakapeak. Ada na pulot adanom? Awan pa ya. Nagluto ka bitin. Masaduta ka bumangon. Masakit ti bagpakit. Kasano adi agsakit ti bagbagem. Kat nakaidda ka mutlatan iti agmalmalam. Hindi mo maala mawatwatan ti bagpagit. Masadutak nga ron. Ang akit din. Pagluto ka pa'y madamdama. Anyak insang pet mo ang masidaya. Awan tadyak pa'y mo't nagswil daw. Inung tanak pa'y ti boss ka, hindi ko bali Di ka pala nga pumanaw iti grocery na. Nagkirmot tumot lang ti amam. Nagbasit ti sweldo. Ay, awan mo't pagtrabaho lumikatak ti jay. Magabrot ka lang may mayat pa'y. Dakdakkel ti sweldo may ti amro. Ay, mabuti nga kaagabrad. Mga diyak ka ba lang ti trabaho jay. Kat anya nga ti ipakan mo kanyak nung di kag salukag. Nagbasit ti sweldo may ti trabaho. Ay, ganos ta pa'y laeng Jud. Uma akon. Awan pa'y maited mga kwarta kanyak. Makauma. Hello, Jud. Maladawak nga agawid ta adda ipaaramid ti amok. Anya nga oras nga, yung makaawid ka. Nalabas siguro nga alas 7. Sige nga ron. Bye. Wen, ala, bye. Ay, agyaman na ka. Sana natuloy ti pa nag-overtime ko.
Makaina na akadangos. Ay na po. Mariknak ti bambanog ko ah. Ay talagang agidaak no makasangputak iti balay. Anday tan ti balay. Ha? Na. Apay nga adda high heels dito'y ayan ti ritaw. Agin ko dito. Agin na yadak kasumrag. Agin na yadak amapan iti silid mikan ni Joda. Ang habas na naging nilim. Ang marabdan ka na sumangkat tiguran nga sa wak, sweetie. Ay, sweetie. Awalan kayo itibain! Garampang ka, babae! Aray ko! Susan! Kalbog na iti ang babae! Tulang! Tulang! Gusto ko lang lawarugan ko! Anay ko! Stunner! Susan, pangasim, di nakipabalod. Ay, ayatan ka. Yak na puutan tinang bubugkan ka. Ladingitek, Jud. Ngam napunwa na kon. Uston tinaunday apanawen apa nagsakripisyo ken ka. Susan, Nabaybay akti anak ko, gapukan ka. Nagbali na ka, martir. Gapo iti panagayat ko ken ka. Ngam kastoy nagayam ti isubad mo kadagita asak sakripisyo ken ka, Jud. pakawaran na ko masusan. Nailaw anak lang. Isanod mo ti darong mo kontra kanya. Ladigidag. Nga masapol nga ikarom ti inaramid mo. Kat sinaan kamatan. Ay na, kablawan ka. Naananay ka na maestra. Ta nakapasa ka iti board exam. Agyaman nakunay kada kayo, Nana Luz. Uray lumakay kayon. Naikarigatan da ka na pagadal. Agyaman nak iti sakripisyo yu kanyak. Ay na, sakripisyo ta adwa. San la asyak tinagsakripisyo? Di yu baybay antibagiyo ha. Tapno napigsa kayo ang kanayon. Kat makasubadak pa'y kada kayo. Ay na, bye-bye aman day ta subad-subad. Basta siya, naragsakak ta nakaturpos ka iti panagadal mo. Kadawatag, asapay kuma, tagtalinaid kalataan na pakumbaba, nga uray di adal kan. Wen, di ka ko magbalbaliw. Saan to, Apulos? Agyaman na. Nasa pulak matlangan to'y ayan yu, anak ko. Ha? Nana? Wen, siya nga ron, anak ko. Ay, pasensya kanta. Ako ilkak. Masaksakitak kami na ngaming karigatak tinagbiyahe. Tapno sa pulin ka lang. Nabayag, sinapsapul ka. Gabi ka masapulan, anak ko. Ala, sumrak kayo pa'y, Nanang. Ano, anak ko? Kailiw ka una yan. Ha? Anya day, Jay? Ha? Nagtao diti silid ni Nana Luz day dyan kanaptuog ha. Mabidla ang Nanang ha? Nana Luz, apay pinanawan nakmatan. Anak ko, natayan ni Kabsat Luz. Kapo iti pa nakaatake. Buwan nga ron, Nanang. Natayan na dyak man lang nakapagsuban ngayon mo na kankwana. Dyak man lang na ikan iti napinta sa panagbiag titawa ng tultulong kanyak. Titawa ng ipatag kanyak iti kasdahunay. Anak ko,
Pagkawalan ako ma. Amok, ano din nagkurangan ako. Masimpatid ko nga minti lalaki nga awan ka is ka na. Yung sikang anak ko. Ay, dakal din nagkurangan ka anak ko. So, pag-aasim. Dahil ka nakitikon daw ay amang sulit. Kanagiti anak kurkurangan ka. Ipat-pat ikaw na anak ko. Pagkawanan na. Ala, di kay madanagan. Jak nagimula itigura kada kayo. Takas tatiin suro ni Nanalus kanyak. Napakawan kayo, kat agpaimbag kayo kuma. Pinanawan na ko ni Nanalus. Isa pa nga asiyo, tadidak kumamat panawan. Agpaimbag kayo, nagbiag kayo pa itinapahot nanang. No, anak ko. Ikararag ko ito, Diyos na ina. Ipatpatkan ka una, anak ko. Ipatpatag kayo, mat nanang.